Атәыла ахада Бадра Гәынба иқәиргылаз адҵа инақәыршәаны аоперативтә-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа ҳазҭоу амза 13 рзы ихацыркын. Имҩаԥысуан дара Аԥсны арбџьармчқәа рыдҵаҟаҵаҩ инапхгарала. Аоператив-тактикатә зыҟаҵарақәа актәи аетап иазкыз аилатәара мҩаԥысит Аҟәа ақалақь ахадараҿы. Алегенда ишаҳәо еиԥш, Приморское атәылахьчара аминистрра аштаб аусура дырбан. Азыҟаҵарақәа рхыдҵа инақәыршәан, зегь шазгәаҭаз еиԥш еиҿкаан. По поручению главнокомандующего Республики Абхазия вооружёнными силами мы сейчас проведём мероприятие по общим тактическим нашим позициям в рамках проводимых мероприятий в соответствии с решением президента Республики Абхазия. Эти мероприятия покажут и недостатки, и преимущества. Потом мы, естественно, всё вместе с учётом специалистов оценим и будем точно понимать в экстренных ситуациях, как себя вести, как поступать, как слаженно будут работать все уполномоченные органы государственной власти, силовой блок, вооружённые силы Республики Абхазия. Поэтому я со своей стороны проинформирую главу государства. Полагаю, что у нас ещё впереди несколько дней, мы точно проведём также отлаженно вместе, все выполняя боевые задачи. Мы обязательно к чему-то придём, конечно, все вместе. Но мы на этом не остановимся, мы будем дальше продолжать, конечно, значит, мы к этому уже с июня, да, месяца идём. Так что большое спасибо. Естественно, учения будут продолжаться, мы доведём его до конца. И нашими учениями командует президент, главнокомандующий, и мы все обязаны, конечно, значит, выполнять поставленные задачи. Иазгәаҭатәуп атәыла ахада Бадра Гәынба хаҭала дышрылахәыз имҩаԥысуаз аҽазыҟаҵара ахәҭақәа зегьы, раион цыԥхьаӡа иеизгаз арезервтә гәыԥқәа дырԥылеит. Иахьа абра шәыҟазаара ҳара ҳажәлар даҽазныкгьы аадырԥшуеит Аԥсынреи ажәлар рышҟа ирымоу агәыбылра, афырхаҵара, ауаҩра, аԥеиԥш азхәыцра. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абарҭ имҩаԥаҳго арратә аҽазыҟаҵарақәа, арратә ҽазыҟаҵарақәа иаанхо, еибашьра ҟамло ҳажәлар аԥеиԥш бзиа роуаат. Ҳреспублика ахы-аҵыхәа аҭынчра ҭышәныртәалатәуп, Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара абџьар ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩым. Убри аҟынтәи агәҽанызаара ӷәӷәа аҭахуп, ҳаиқәшәазароуп зегь рыла, иҳәеит атәыла арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ. 32 шықәса раԥхьа Аԥсны аџьабаа ду инҭагылаз, ахлымӡаах ду инҭагылаз, зхы-зыԥсы еибеигӡакәа ҳажәлар зыхьчаз, аиааира ду ҳзаазгаз, ара ишәывагылоуп шәыҷкәынцәа, абиԥара ҿыцқәа, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра, агәыбылра, афырхаҵара рышәҭоит. Сгәы иаанагоит, иахьа инаҳгӡо аусқәа уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш иахәап ҳәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусуратә мшы иалагӡаны дызҭаауаз араионқәа, ақыҭақәа рҟны аҽазыҟаҵара иахысуаз иреилиркаауан аиԥш зеиԥшу азыҟаҵарақәа ҳҳәынҭқарра ахьчаразы акырӡа шрыҵаркуа. Аиԥыларақәа раан Аԥсны Ахада изеиҭаҳәан досу иҿаԥхьа ишьҭоу аусмҩаԥгатә, уи амҩаԥысшьа. Ари аҽазыҟаҵарақәа мҩахысуеит хҽазааҵратә тәқәа рҿы. Избанзар, ара иалахәхоит бжь-бригадакгьы, ихазтәи аполк Тҟәарчалтәи. Абарҭ зегьынтәырак ахысрақәа егьи афинальный ҳәа изышьҭоу етап ҟалоит уаҵәы ашьҭахь Ҵабал Елыртәи аполигон, Аҽымарда Гагратәи араион аҿы. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ дызԥылоз арезервтә гәыԥқәа раион цыԥхьаӡа ақыҭақәа зегьы рҟынтәи мҽхакы ҭбаала арратә маневрқәа ирылахәын. Иааиԥмырҟьаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа зыблала избаз арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ иазгәеиҭеит дызлаԥшыз агәахәара шинаҭаз. Ари арра аҽазыҟаҵара иалахәуп зқьҩыла ҳара ҳрезервистцәа, ҳветеранцәа, аповестка ҳәа изырҳәо зауз, ашәҟәы зауз, ааԥхьара зауз аҽазыҟаҵара ашҟа ахәдырра ду аарԥшны рхы аладырхәит. Абра рыблала еихеибабо, жәҩахырла еихеидгыло, уаҵәы анцәа ҟоумҵан, аха Аԥсны ахьчара иазыхиоу зегьы ара иаҳбаратәы иҟоуп, ҳарԥарцәа шырацәоу, дара ирымоу агәыбылра, абзиабара аҳәынҭқарра ашҟа мырӡкәа, еихаҳаны, ианаҭаххо Аԥсны ахьчара ишазыхиоу аҟара. Бадра Гәынба ацәаҳәа иқәгылаз арезерв ахь иҟоу аруаа зегьы дрылсит, уи аан лымкаала иазгәеиҭеит дара рыбжьара ишырацәаҩу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Иҳәеит ирымоу аԥышәа изызҳауа абиԥара иахьрымардо аҵак ду шамоу. Даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ахәдырра ду иаашәырԥшыз, Аԥсны ашҟа ишәымоу агәыбылра, абзиабара, ажәлар рыхьчара азҵаара анаҭаху ианакәзаалакгьы биԥарала ахьчара иаҵагылон. Иахьа ҳнапы иану, иахьа уажәраанӡа ихьчаны иҳарҭаз ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ацҵароуп. Агәра ганы сыҟоуп, абра игылоу, ара иҟам иахьа иақәымшәазгьы, шәара ианакәзаалакгьы Аԥсны ахьчара шәшазыхиоу. Товарищи офицеры, товарищи командиры, перед вами стоит очень сложная задача. Ваша бригада находится по условиям обстановки, ну, не в простых условиях. Придётся выполнять нестандартную, неординарную задачу. Это потребует особой подготовки, подготовки действовать нестандартно и неожиданно для противника. Хымш рыҩныҵҟа уахи-ҽни арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан инарҭбааны Аԥсны ахы-аҵыхәа. Иазгәаҭатәуп ари аҽазыҟаҵара шеицымҩаԥырго Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа азеиԥш арратәи артиллериатәи гәыԥқәеи, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәыла арратә гәыԥқәеи. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, войска Вооружённых сил Республики Абхазия и Вооружённых сил Российской Федерации к совместным действиям по плану учений готовы. Начальник Генерального штаба генерал-полковник Савченко. Здравия желаю. Здравия желаю. Ахәҭақәа зегьы инарықәыршәан, архәҭақәа досу рҭыԥқәа аанкыланы итәан, иазыԥшын ҳасаб азуны иқәгылоу адҵа анагӡараз ажәылара. Иарбаз арратә план инақәыршәан, ақәылара зҽазыҟазҵоз аӷа имчқәа раанкылара аршьаҟауаа рнаҩсгьы акәылӡтәы техникеи авиациеи алархәын. Приступить к выполнению задачи. Принял, приступаю. Арратә ҽазыҟаҵарақәа еиҳаракгьы рҟны алшарақәа аанарԥшуан аибашьыгатә авиациа, аҳаракыра ахырӷәӷәарҭа агаразы ацхыраара ҟанаҵон. Аршьаҟауаа ажәылара иазыԥшыз арратә ԥҟара инақәыршәаны адҵа анроу рус анагӡара иалагеит, рхырӷәӷәарҭа иазааигәахоз аӷа иаанкыларазы. Аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵо ииасын уахынлатәи аамҭа иарбаз аплан ашҟа, араҟа ахархәара рыман имаҷымкәа абџьар хкқәа, Ажәҩан ихалаҵан аӷа еибашьра адәы дықәызбаауа арлашагақәа. Уахынлатәи аамҭа инақәыршәан, ҩ-хырхарҭак змаз аоперативтә-тактикатә ҽазыҟаҵаратә гәыԥқәа Аԥсны арбџьармчқәа имҩаԥыргоз хыркәшан. Аҽазыҟаҵарақәа анхацдырк инаркны рымҩаԥысшьа хылаԥшра ӷәӷәа азҭоз атәыла ахада аҵыхәтәан алкаа ҟаиҵеит. Иахьа ахԥатәи амш ауп ар рҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеижьҭеи, тактикатә хархәақәа, маругақәа, ар арбџьармчқәа рҿы иқәгылоу ҳхы иархәаны, ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵақәа мҩаԥаҳгоит. Уаанӡа ас еиԥш сынтәа ада, ас еиԥш иҟоу уахынлатәи аҽазыҟаҵарақәа, ахысрақәа ус иалагаланы иҟаӡамызт, ас еиԥш иҟоу аԥышәа ҳаруаагьы, ҳарбџьармчқәа иаадырԥшуеит алҵшәа бзиа. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ аруаа рахь ихы рханы иаарԥшыз аихьӡарақәа рыдиныҳәалеит, иазгәеиҭеит ҳтәылаҿ аҭынчра аиқәырхара зегь раԥхьа инаргылан ҳара ҳнапы ишану, арҭ аҽазыҟаҵарақәа ишаҳдырбаз ианаҭахха аамҭазы апатриотизм ду аарԥшра. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.